Je nasungura hamba utabizi, ujya n'umuvandimwe rero ndabikubwiye. Bose baje ngaha kunkubitira. Twovyemezwa n'iki ko ari ivyo? None yazanye bangahe? Nta bantu bari bahari bagutabara? Numva ngo wumva ngo wamuzaniye ngo abantu ngaha ngo baramukubita. Canke nabo boyakoresha, nabo boyata bakagumana igice cyabo, batopfa bakeneye ubuzima. Ndabizi. Asha, nari nciye kuraba, numvise ngo baragukubise, nivyo gantuzi? Ndyabikubariye. Emwe, naravyumvise, yego. Ngo bimeze gute rero? Ngo baragukubise ahubwo z'intere, vyagenze gute? Nivyo cyangwa sivyo? Umva ahubwo ndakubwira. Yego. Urya mwana wawe nimba utamureze. Umwana wanje niwe yagukubise? Umva, ndabiguha. Aha. Nimba utamureze. Emwe. Urabona rya amaguru n'amaboko byasigaye. Ahubwo arabye nabi nzohava ndayakata yose ndayamara. Emwe, muramaramara. Tumaramara mu biki? Ahubwo ico munyereka. Urabona burya bukotora ico bw'ubukotora munyereka bw'umazana. No musororera. Bukaza ngaha kuntukiraho bukagenda bushatse Ico munyereka no musororera. Umusorore. Mbega aho wari warakagenderereye ku mwana wanje ngo ni ngumba ni ngumba. Warabibonye, narakubwiye ko tutavyara ingumba. Aho rero. Yego. Nawe kigukuye muhira. Emwe. O munsange ngaha muhira nanje. Nicankuye muhira, nariko ndirenganira, nari numvise amakuru ngo baragukubise. Ego. Yego. Niwe Kandi, yarakuzanye. emwe, burya uwakunkubitiye nomubona nomushimiye. Kabisa. Ego, aho wari warakampaharije umwana ukubita usubira. Nimba jewe ubu ntakimuhahashe. Emwe. Azohura n'abandi bazomuhahasha. Nta bandi bazohura. Ibintu ushobora kumbwira ibi? Njyewe urabona kweri ejo twari turi kumwe na Fulgence. Inde nzeya? Umugabo wa musheri wa Pandira, twari turi kumwe ejo. Rero hari ibintu twaba turavugana ko yarampanuriye, amaze kumanura nje nditora ikosa, nca ndabona yuko ngiye gukosora ayo makosa yakavamo. Byari bivuye ku kuntu mabukwe numvise yari yaduhaye ama information yuko mwebwe ngo mwamushwaniye, mwamukubise, kandi byarambabaje. Rero je nari nabonye ko noshwana hamwe n'umukunzi wa Bidiga wambere wa Fulgence, ca mbona yuko nobibwira Fulgence akaba ari wamuhanura. Rero ibyo twavuganye yarampanuye, je ndabireka, ngo aransigurira uko nyene bimeze byose, ndabireka. Rero je kweri ngira ndakubwiza ukuri ku byo yampanuye, yambwiye ndakubwiza ukuri. Hajya hose nagutwara nkakwereka hariya mu bitoki, Bidiga bari kumwe na Brandine, bijya n'ivyari byo. By'ukuri hajya nariko ndakubesha, kandi nakubesha ndabizi. Hajya ni kubera nabonye yuko ibyo twe twagukorera bitari vyiza, nca mbona umengo bigomba bija ahabona, kubera Brandine yaratanguye kubigira Bidiga, numvise amaprograme bahanye ngo bahurire mu bitoki. Rero cashaka wenda kugira ndabateranye na Bidiga kugira ntibihave bimenyekana. Kwanza ica mbere shusho, ndakubaza ni kihe kintu nyamukuru aha muri uno muryango noba narabakoreye cotuma munyana, canke se ni ikihe kintu wowe umaze kugucumura ko gushika yaho wiyumvira kunteranya? N'abagenzi kuntereranya n'umugabo, ni ikihe kintu by'ukuri noba naragukoreye gushika yaho uvuga iki kintu Goreti ishobora kumwihanganiraho? Ni ukuri gore, nta na kimwe kweri, je nakubwiza ukuri, nta na kimwe. Gusa abantu turagenderwa na shetani, umuntu na shetani baragendana bikumva. Ni shetani nyene yatumye nkora ibintu nk'ivyo, mugana je n'ubu ndavyicuza kuko sinari bwatahure neza, barantahuje. Ubu numvise neza yuko nigezwa kuza gusaba ikigongo kuri ibyo byose. By'ukuri nazijya muzu hajya hose wabonye bijya byose byari byabaye hajya hose, twari turi ngaha, ariko ndakuzubaza kugira mama aje kuzinyegeza kugira tugukorere ikintu, mugabo nishaka umbabarire. Shungura, ndakubabariye ko nta kamaro yuko ubaye umubi nanjye noca mba umubi, ariko ikintu kimwe, nta kamaro, nta nyungu, kandi nta munsi n'umwe inkozi y'ikibi iteze kwigera ishirwa ku mugaragaro. By'ukuri nanjye narabibonye kweri, kandi n'ibintu ndiko ndabona ubu si ibintu byiza cyane. Kandi urakoze kumbabarira, sinari niteze yuko uza kumbabarira kubw'amakosa nakubwiye, ndazi warababaye cyane. Gusa ikindi naco, nkuko irya mbere woba waranyiyorobetse ko ukigira umuntu mwiza kuri jewe, kumbe wowe no kugereranya nk'imbeba. Imbeba mu kurya umuntu iramuhuha. Urumva washatse kunyiyegereza, unyigira ko icuti, kumbe hari ico ugamije kuri jewe kibi kunkorera. Sawa, ibyo byose tuvyihoze, ariko kimwe gusa, nubwo uba ushaka kandi kunyiyegereza unyereke ko wahindutse, kuri jewe ntaco bintwaye, kuko ico noba narahisemo ni ukuba mu rugo rwanje atabwoba, atagutinya ikintu n'iki. Ni ukuri gore, yaba narishaka kukwiyegereza sinari kuza kwirega nkabikubwira, nari kuguma ntumye kwa kundi nyene nko kwa mbere. Kandi igituma naje kubikubwira ni kubera nemeye amakosa yiwanje, kandi nashize kumbabarira, nkashaka kandi yuko ndanabivamo. Tubireke, mbandanye iyo nari ngiye guca ubutoka aho hirya, ntekere bidiga ashika afungura. Gusa rero nyimba wowe uhisemo guhinduka, fasha duhindure mama wawe abone yuko by'ukuri jewe Goreta atakosa afise. Ni ukuri ico nta ngorane, ico nico nari ngira nangoye gukorera, kuko nanje narabona yuko mama ariko arakora amakosa vraiment. Ego. Kuri ico Mama, nta wiriwe kibazo. neza. Yego, urakoze go. Ego. We rero tuba duhura amakirere ugiye Nafashe nyene igiye. We nawe ugiye kumucamwo, ndakurega, ndakurega, ivyo bintu sindabishigikiye. Jewe ko ivyo ntavyo nokora. Ariko none wewe urazi n'urongogo niyo gutwara. Tuzobivugana sha, tuzobivugana. Ivyo rega si ibintu vyo kwihutira. Eh, si ibintu vyo nkingabone gatoto kamujini kazino ndugu yanga zo gusiga. Oya, ntashobora kunsiga. Sawa rero, ayandi makuru none gute? Ni amezi. Mbe buti wawe? Kweli ni amahoro rero, gusa mukobwa warankwegeye kuva kirya gihe mabukwe ntavuga, urumva ntamvugisha, ibintu byose yamabyimbye, nta gicura amate hasi ngo bige yahorangirira. Gusa kimwe yarabibwiye umugabo wanje. None ufise ingorane. Ahubwo nawe uramukora mu matwi azoca afunga umunwa, ashina azosubira gusa no kukuvugisha. Reka, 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 reka. Ivyo mabukwe wawe aragoye we. Kurya rero wamubonye kurya ntikumeze. Ukuri kw'Imana mba naramuvunye ukuguru canke aba yaramvunye. Oya, je naramumenyereye, kurya nyene niko ameze, nibwo buzima mbayemwo, naramumenyereye. Hariho umuntu wo kumenyera n'utamenyerwa. Ewe rero ngo ntumenyerwe. Rero ukuri kw'Imana njya musi sinzi, gusa je mfise ishavu riri hafi. Ni ukuri kw'Imana, Yesu we, ni nk'uyo wari nyoko uko wawe. Bivuze Biba iki? bigenze gute? Bivuze iki? Bivuze iki? Wa mwana we, umuji waragucishije bugufi, mwari bugufi, ubwo yarakuguriye amaso umuji. Si byiza kwigendeza k'umuntu. Oya, si kumwigenzeza. Nawe uzomugirire cyangwa avuga ati kumbe umwe nawe arabonera aduca kubaha kwe. Reka ngende gusa Burandine, jewe mabukwe ndamuba nk'ubu ngaha wose baramaze kubona ko ari we nyine makosa, ubu niyo mpamvu atakinkanga ko je narihanganye aho bigeze, nanje ubu sigaye numva umengo umva ndashobora gukora ico numviye. Aho ni byiza shaka. Reka ngende tuzosubira. Okay. Ariko wampevye si byiza. Wapi, nzoza muri ino ndwi. Ye petit, mugize nabi petit. We mugenda ahantu umuntu agiye abatwaye iwabo, watamwe ibirato by'abantu. Ivyo birato ambura nyarutse, ambura. Man, uje mu mwanya mubi, man, Uje uje mu mwanya mubi. Betina. Man, jye namaze no gucomba ibintu byinshi cyane. Nakuzana ibindi bibazo, man. Jye nakuze ibibazo byanjye, man. Man, oya, man. Ambura ivyo birato petit, ambura ivyo birato. Je ntidukorogana aya masaha man. Je ntidukorogana. Habe nuko man, urafashe ku cyewe. Man, man, banza umbwire ko twumvikana. Man, Ambura ivyo birato. Mwe kwanza ibindi biriye kwano. Watwaye imyambaro ibiri. Umusani nagiye kumfata nabi kweli. Umusani muza muri birato by'abandi ngango murafite ubusani nga. Man, wenda Petit rimwe. ndakumbwira sungura nazo Kandi gushira muri video wewe na. je na video zanyu nshaka Man, nyakuranga. man, reka kumfata nabi, man. Rimwe. Man, je nganda hinduka nga mu mwanya jewe. Hinduka Cyangwa ubona cyangwa ndiko ndasalama Man, nje. oye, oye. Kandi mwe mucamwibaza umuntu ngo ariko je mucamwibaza ngo umuntu ngo ariko arafite inama. Je ngano gutabira. Umusani ndawushira pembeni yanjye nshavura. Umusani ndawushira pembeni urabe. Amaneka ndukora we shire ngaho ibirato. Kinda rero buke buke. None Genda ibirato buke vyiwanze buke ushaka kwanza. banza umpe ibirato vyiwanze kwanza. Amazu gende buke buke. Ibirato vyiwanze Yari kuza buke kukambaza para kuza. Ndakubaza kandi ndakuntu vyambaye. Yes, baby. Man, Fijasi nibiki none we? Kwanza nawe wambura ivyo birato. agatipe kajigaza nindi Ibiki kintu. ibirato by'ibi. Hewe mujamana ni urasa. Habuze gatana gakubita, utazana tena gakubita. Mbwira reka tugende gutera imisosi muhira urumva turagenda dushikira gucumba urumva ko yasize ibirato vyiwe hanze abazi acaraza ibirato ni vyande tambwira yani z'umujama wanje aramubona asabona ko ari uyu acaramwirukana je nabwira we iyo bukabuke buke je na urumva ko umupeti acagenda kubera ari mu cumba atatwara ipapa zanje zibiri nizo ziwa hamwe nizi. Ego ni ma. Ego kwe. Nizi ziwanje zimwe. Man, gabanya amajambo kandi je nashavura nagukubita sungura. Ndamukubita. None izi nambaye zirimo. No. Abo Basi wowe musaza wowe wabisukuye. Uyu mujama. Hani babijama wawe. Uyu niwe yabita. None. Yambwiye ko ibyo baranguye. Baranguye he raba munsi ko bitaraye wowe niwabiguze vyahe. Namukubise bibiri. None bibiri zo bigurwa bibiri vyo. Man, je na bibiri Ibirato wamaye. je nabiguze 30,000 ibi. Bibiri wamaye. Nabiguze 30,000. Arakakumbesha na bibiri wamaye. Bibiri wowe wamaye bibiri wewe. Okay, rambura basi ibirato. Uturi ibintu by'abandi yo basizana ibintu. Amwe gutabira. Mereza mera yanjye. Mereza mera yanjye nangiye. Kawe uramuhindutse sungura. Sungura uramuhindutse Sungura sungura. kanakubwire kanakubwire. Yaragitabira Sungura jenda. uramuhindutse sungura sungura Nakubwire peti ya. Okay. Ah. Turi kurababwira. Kugira ngo mwite mwese. Nakubwire man, reka nakubwire kuri mwe muri abajana. Kuri mwe abajana nzezi imyanda yikuye. Ngo mwindikiye uzosabe man. Je nama yarambuze ugura ibirato. Gusa je sizo gusa je naraguze je ni gwanje. Rero namaze kugura ni gwanje. Urasaba peti. Man, vuga uko ari kuvuga uko man bigahera. Cyangwa mara niba yabuze amara yo kugura urumogi kubera ko utasabye baje. Je nawe kubura igihe cyo kugenda kunyura urumogi. Nangora ni wewe Fijasi wewe bige ko nangora. Wewe nawe udura kuri. Fijasi. Kauka ngaho uzuri ibintu by'abandi. Kwanza mani, mani. None no musikwe je ndafite turare. Cyo kuraba mani gusindira kunywa ka. Nizeye aza kuza kwira. Uze kuzasanga bino. Muze kuza kuri ma 18. None ubona none. Muze Muze kuza. kuza. Abo no musazi imisuba ndaki no musinya kuza barwa yayo Ndamusuba maprimusi. wose. Imisu inari zirahari. Ndafise uturasamire bwo konona ama. Iraza kuza kuri twese. Aho uza ruya ruvye rwawe rurakaze ndakubonye wandi. Bareka rujya ruvuze rujya none bizi ntabazi. None bizi wowe ko mama sungu ingene bimeze. Ako masungu ingene bigira umwana mwiza. Baravuze gato abantu baca umutwe mba. Nuzi ko aba buyi nangere bimeze. Bawupetse. Iyo sinaho nyori itava igiwanze kubica. Baba uraje umuro baragiye. Reka turuherekeze uru rudogo rwacu. Ah, petse kwa. Babwira n'ivyuma. We ngwa hano. Kurondera iki? Ibyo ndondera ntibikuraba. Ntibindaba. Wese nakubwiye ko atakugaruka muri uru rugo wewe. Muri uru rugo uje kuruharondera ibiki? Nakubwiye ati ibyo ndaharondera ntibikuraba. Wabona natumbere umuryango wawe. Utatumbera umuryango w'iwanje urumva uje kumuraba abagore tumupakizemo ibyo umupakize. Ko nzi uri umuteranyi uri umunyarusaku ngira Umva ndakubwire ndi umunyarusaku ibyo ntibikuraba wewe. Ico nzi gusa. Uje kumupakizamo ibyo mupakizamo nzi uri umunyarusaku. Zikatandera ugira wewe. Uranyereka aho bayigurisha ngende ndayigura. Ubanza kwanza uyigire wewe niho nanje nzoza kugira. Umva kwibarabara. Umva singenda. Kubera none we na Goreti mupfanire. Umva ndakubwire ico dupfana Goreti. Ntibikuraba ico dupfana. Nico dupfana bidiga ntibikuraba. We rabana n'ivy'iwawe. Ndabana n'ivy'iwanje. Yuko umenga nta bijya si ivy'iwanje kuko bidiga si umwana w'iwanje. Ari umwana wawe ni umwana wawe. Ivyo nivyo birandaba. Umwe rero uze wewe abari uza kutwakiriza umuriro jewe n'umukazana wanje jewe n'umuhungu wanje tujyane. Umve ndakubwire sinje nawe kwakirije. Wowe wenyene ni wowe wikwegera amakara mu mutwe. Yego kabisa. Mviriza ndakwingenze mvira mu rugo. Umve. Je nyene nikuye muhira ndizara n'amaguru wanje ndisubiza. Mvira mu rugo. Umva nditonda. Nditonda. Uko naringiye niwo warunga ungarukaye. Mvira mu rugo. Mvira mu rugo. Mama ko zako no ndakwereke. Ko zako. Nyereke iki we? Ndakwereke ko zako. Kugera. Uri kurangera inkoni jewe. Je nakubwiye gusa rero mvira mu rugo.